Cervical cancer or womb cancer. Maiki khan la bishi common topic, burning issue ekta ase. To itu laga kata ekta para ami khan logote aji jankari lobo. Hello everyone, this is Doctor Momong, aro moi la YouTube channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Cervical cancer, kuntu ki womb cancer enaka bi koina, itu saishe koile toh gynecological cancers under te maiki khan laga fourth highest or most common cancer ekta te ahe etu womb cancer toh. HPV virus na human papilloma virus etu para ulai dia laga ase through intimate contact. Uterus toh etu womb koi common bhasha te, toh etu olop niche te na, niche phale etu ke moikhan cervix koi. Toh tate para ula laga ekta ase cancer ekta. Womb cancer toh moikhan bishi bhag deri hoi kena he jane, etu time te toh last option toh surgery he kuri na hysterectomy koi wombs toh pilai jai. Toh etu nohobo nimite moikhan la body para moikhan ke kunuba signal kuri toh symptoms hoile bi moikhan bishi bhag ignore kuri dina. Toh etu olop striking early symptoms kinaka kurina moikhan etu cervical cancer ase na ena suspect kuribo koile toh first symptom toh ase komor bika na lower back ache. Etu bishi common ekta ase. Kile mane moikhan komor toh sob organ alag alag logote connected ase. Toh alag alag bimar time te bi ulabo bi pare, hoile bi apuni khan ignore nokuribi. Next toh ase unusual vaginal bleeding during periods. Maiki khan 28 days to 35 days enaka cycle alag alag thake. To apuni laga period ekta para ekta period naha under te aro unusual bleeding na khun jai thaki ase. Normal periods tu nohoi na maju maju te bi khun khan bishi jai ase koile etu bi ignore nokuribi. Vaginal bleeding after menopause. Maiki khan, ama khan bishi bhag menopause pungjishe koile tu moikhan bleed nokure, khun najai. Hoile bi apuni 50 years above nohoile bi late 40s enaka hoishe, apuni laga menopause pungjishe. Hoile bi menopause pungja piche te bi aro apuni khun ja shuru hoishe koile tu etu bi tumor thaka nimite, cancerous tumor tu thaka nimite bleeding kuri ase etu overgrowth hoa time te enaka kuri ase. Unexplained weight loss aro ketiaba tu loss of appetite hoi. When there's loss of appetite, obviously moikhan khao te etu weight tu komti hoi hoi kena jabo. Moikhan weight loss and loss of appetite etu khan tu of course ketiaba moikhan stress, anxiety, depressions khan thakile bi ketiaba tu enaka hoi kena jai. To moikhan ignore kuri dina hoile bi alag symptoms khan logot dukan thakishe koile etu bi ignore nokuribi. Cervical cancer laga symptoms bi hobo pare. Aro ketiaba tu long and heavier menstrual cycle. Apuni la normal days tu 3 to 4 days thake, hoile bi ketiaba apuni cancer tumor tu grow kuri ase koile tu apuni lamba lamba, apuni la periods tu bi lamba jabo, aro etu hoa para apuni periods tu bi bishi heavy kurina jabo aro lamba lamba extend kuribo na apuni la days tu bi prolong hoi jabo. Cervical cancer la symptoms te abnormal vaginal discharges khan bi dikhi thakibo na. Ketiaba tu apuni la discharge tu olop watery nishina, olop pinkish color te, nohoile bi bishi offensive smell, kunda bole bishi biya enaka khan bi bishi notice kuribo. Uterus te, reproductive organ te etu tumor tu thaka grow kura karne, dangor wala hua karne apuni etu painful intercourse hobo aro bleeding bi hobo, even during or after sex. To etu bi sabo lage. Pelvic pain tu bishi severe hobo. Etu bi ekta ase. To moikhan etu ignore nokuri bole lage. Tumor khan etu grow kura karne bi ketiaba tu moikhan pet bikha tu constipation khan bi hobo ketiaba tu na, aro tate para leg pain bi thakibo, theng khan bikai kena jabo. Etu bi ekta ase. Etu symptoms khan tu etia ki koina aise, etu khan thakibo. Cervical cancer tu aro ki para risk hoi de. Moikhan weak immune system, ami khan la immunity, immune system tu weak thakishe koile tu etu virus para moikhan joldi infect kuribo, aro tate para bi moikhan etu cervical cancer tu joldi form kuri jai. Next tu ase early marriage or having intimacy, sexual contact at early age. Bacha time te para apuni partners khan rakhishe koile tate para bi etu apuni cervical cancer tu dangor hoi kena ja time te ulabole chances bi ase. Aro OCP nishina oral contraceptive pills khan bishi use kuri thakile bi etu bi ekta chances ase, risk kuri dina etu cervical cancer ulabo nimite. Aro etu hi nohoi na keeping multiple sexual partners, apuni alag alag apuni la partners khan rakhishe koile bi etu HPV virus para spread kuri thakibole chances bi bishi ase. Multiple pregnancies, apuni bishi multiple pregnancy, jaldi jaldi pregnancy khan hoi thakishe koile bi etu cancer hobole etu bi risk bishi high di ase. Poor genital hygiene, apuni para apuni la intimate areas khan, genitals khan bhal para sapha kurina rakha nai aro bhal para care nokurishe koile tate para bi apuni infection tu, viral infection tu happen kuribo aro tate para bi cervix tu, cervical cancer tu olabo. Toxicant substance abuse like smoking khan bi ekta factor ekta ase. Aro treatment plan tu ki ase koile tu, bhal ekta tu ase, of all the various cancers, moikhan laga dunia te tu alag alag cancer bishi ase, hoile bi the only cancer etia tak te vaccine olai kena thaka tu ase, etu cervical cancer tu ase. Etu karne apuni para tak apuni laga bacha nohoile bi apuni la maiki chukri khan ke future te apuni tu cervical cancer khan para nothori bole para tak jaldi vaccine loi dile etu takhan la future nimite bi safe hobo. Investigation pap smear kurina ase cervical cancer laga tu, etu tate para pap smear para test kuribo aro accordingly follow up kuribo. Apuni etu cervical cancer tu ase koile bi jaldi dhurishe koile tu apuni dawai khan loi kena thik time te apuni laga necessary checkup khan kuribo, dawai khan lobo, enaka hoishe koile tu apuni jaldi bhal bi hoi jabo. That's all for today. Thank you for watching. To like, subscribe and share my YouTube channel. Take care.